Assalamualaikum Jess, ketemu lagi dengan saya di channel YouTube Lambung Tura. Jadi buat kalian yang baru mampir di channel ini, jangan ragu-ragu untuk tekan tombol subscribe-nya agar kalian tidak ketinggalan update seputar informasi kuliner kaki lima yang ada di Indonesia. Dan pada kesempatan siang hari ini, cuaca lagi panas terik Jess. Saya lagi pengen cari kulineran yang seger-seger berupa minuman ya, untuk melepas dahaga di tenggorokan. Nah, dan tepat di belakang saya mau nyobain produk dari kedai ini Jess, kedai Star Drink yang cukup menarik perhatian saya. Di sini ada promonya, selain ada promo beli 2 gratis 1. Jadi di sini kita dapat kesempatan beli minuman di sini bisa dapat kulkas ini Jess. Jadi saya benar-benar dibuat penasaran sama produk satu ini Jess. Untuk lokasinya Star Drink ini, lokasinya ada di daerah Jalan Wicaksono atau tepatnya di dekat perempatan Gunung Gangsir ini Jess ya. Jadi di depan saya ini ada perempatan Gunung Gangsir. Kalian ambil ke jalur barat yang ke arah Jalan Wicaksono Jess ya. Dan lokasinya tepat di seberang Alfamart sama Bisrisel ini ya. Di seberangnya persis Jess di sini. Jadi seperti apa produk Star Drink ini, dan kita pastikan dulu untuk konfirmasi seperti apa proses beli minuman dapat kulkas di sini. Sebelum kita review ke sana, lihat proses pembuatan dan penyajiannya, kita bumper dulu Jess. Asik Jess. Bam. Oke Jess, jadi langsung aja kita ngobrol-ngobrol langsung sama penjualnya di sini Jess ya. Oke Om, selamat siang Om. Oh iya, selamat siang. Oke Om, mohon maaf sebelumnya, dengan Om siapa ini? Mas Farizal. Jadi Mas Rizal selaku apa ini? Ownernya langsung atau gimana di Ya, Star Drink ini? ownernya langsung Star Drink. Oh alhamdulillah, oke siap Om. Jadi Om, kalau yang di Star Drink ini ada apa aja sih Om? Ada menu apa aja nih Om? Di sini Star Drink ada menu spesialnya, mojito, sama Thai tea, sama boba gularen. Oke Om, jadi untuk Star Drink sendiri ini bukanya mulai kapan Om? Bukanya mulai setengah 11 sampai jam 8 malam. Oke deh Om, kalau gitu aku mau nyobain yang spesial aja dari Star Drink sini Om ya. Oke Om, jadi yang pertama kita mau buat apa ini Om? Mau buat 3 layer. 3 layer. Minuman 3 layer. Oke siap. Kalau di sini nama menunya apa itu Om? Ini yang spesial. Oh spesial menu. Ya. Oke siap. Oke Om. Kalau untuk jualan minuman udah buka berapa lama di sini Om? Belum 2 bulan. Oh belum 2 bulan ini ya? Oh masih baru ini Om berarti ya? Oke siap. Kalau untuk ide jualannya Om, kok langsung tiba-tiba jualan minuman ini gimana Om? Kita akan menyiasati untuk suasana seperti ini ya, masa pandemi. Oke. Mungkin kalau jualan utamanya saya kan siomay batagor. Oke. Terus saya siasati gimana caranya supaya kita tetap stabil. Oh gitu. Di masa jadi pandemi seperti ini. berarti istilahnya nambah usaha lagi ya Om ya, di lain usaha siomay batagor tadi. Ya. Oh, oke siap. Kalau bikin minuman gini Om, belajarnya dari mana Om? Kita terinspirasi dari YouTube. Dari mana? YouTube. Oh YouTube juga. Terus saya kan sukanya coba-coba. Oh. Sukanya coba-coba, akhirnya saya tes ke tetangga, ke saudara, bilang enak, terus saya jual lah. Oh gitu. Oh jadi ini minuman dari susu Om ya? Iya. Berbahan dasar susu sama bubur rasa-rasa ini guys.
Oke, jadi ini pakai bubuk yang coklat ini Om ya? Iya. Nanti dijadikan di satu layer di sini, Bu. Ya. Oke, siap. Wow, sawah kerejes. Bo. Oke, langsung dipres ya Om ya. Nah, oke, jadi menu pertama ini udah jadi nih Om ya. Oke, siap. Berikutnya kita bikin apa ini Om? Menu kedua kita. Mojito. Mojito, oke. Kurakau. Wah, siap. Oke Om. Wah, jadi ini minumannya. Ini sirup Om ya? Ya, sirup blue kurakau. Oh, oke. Kalau ini lihat bannernya di depan ini Om, ada promosi beli 2 gratis 1. Ini ada syaratnya atau tanpa syarat ini Om? Tanpa syarat. Oh, jadi beli 2 langsung gratis 1 gitu? Ya, beli 2 gratis 1, nanti dia dapat kartu member. Ah. Setelah pembelian ke-10 dia ada gratis suka-suka. Gratis suka-suka. Sukanya dia bisa pilih star drink, ayam geprek atau siomay. Oh, bebas itu Om ya? Ya, bebas. Nanti bisa ikut undian berhadiah. Oh, berarti untuk yang hadiah ini Om ya, yang hadiah kulkas dan kawan-kawannya ini Om? Oh iya. Oh, sip. Saya penasaran soalnya tadi di bannernya ada tulisannya minum dapat hadiah kulkas ini. Oke. Kalau sirup untuk mojito ini ada sendiri ya Om, sirupnya beda apa gimana? Ada sendiri ya. Oh, ada Ini khusus ya? Kita pakai sirup yang premium. Oh, yang premium. Wah, mantap guys. Satu botol ini harganya hampir 100.000. Hampir 100.000 ya. 100.000. Oh, istimewa guys. Oke, campur es batu. Kita kasih biji selasi. Biji selasi ini Om ya. Sawah keses. Oke, siap. Oke, aku cobain untuk produknya ini Om ya. Terima kasih. Oke, jadi inilah dia kedua menu yang mau saya cobain dari Star Drink yang ada di daerah perempatan Gunung Gangsir ya. Jadi yang pertama saya nyobain untuk yang 3 rasa ya. Jadi ini terdiri dari 3 layer. Yang pertama ada apukat, terus kemudian ada coklat dan juga susu full cream. Itu di mix jadi satu di sini ya. Lanjut di minuman keduanya, saya nyobain untuk es mojitonya Jess. Wah, so keren Jess. Dan langsung aja kita coba untuk produk-produknya ini Jess. Saya cobain dulu untuk yang es 3 rasanya ini Jess ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sambil kita shake dulu. Shake Jess. Untuk es 3 rasanya, dia kan komposisinya dari susu full cream dikombinasi dengan bubuk rasa-rasa. Tadi di sini ada rasa coklat dan juga rasa apukat, Jess. Ini manisnya pas, terus dari bubuk rasa-rasanya sendiri dia nggak seri, Jess ya. Dan juga kombinasi antara rasa coklat dan juga rasa apukat itu balance, Jess. Jadi untuk minuman satu ini nggak bikin enek, Jess ya. Walaupun ini berupa dari susu yang dicampur dengan bubuk rasa-rasa itu, Jess. Jadi untuk minuman-minuman ini sendiri tadi, Jess, kalian juga bisa tambahkan topping ya. Kalau saya tadi nggak saya tambahkan topping karena saya ingin benar-benar tahu base dari rasa produk dari Star Drink ini, Jess. Jadi di situ tadi ada berbagai macam varian topping. Jadi mulai dari Oreo, Regal, parutan keju dan masih banyak lagi topping-topping lainnya. Bisa kalian cobain di sini, Jess ya. Mantap, Jess.
Nah, ini benar-benar gurih, Jess. Karena dari rasa susunya itu yang masih strong, walaupun dia udah dicampur sama bubuk rasa-rasa itu, Jess ya. Langsung nyobain di menu keduanya. Di sini ada es mojito dari Star Drink, Jess. Langsung aja kita cobain juga, Jess. Jadi kita shake dulu juga biar tercampur ya. Jadi tadi kalau dari mojito dia kan layernya dari sirup khusus untuk mojito, terus ada minuman bersoda, ditambah kombinasi sama perasan jeruk lemon ya. Kita coba rasanya jadi seperti apa ini, Jess. Bismillahirrahmanirrahim. Kerja sini, Jess. Nah, untuk kalian yang suka sama minuman-minuman bersoda, mungkin wajib banget buat kalian cobain produk satu ini, Jess ya, mojitonya dari Star Drink ini. Jadi selain dia rasanya bersoda, terus ada rasa manis dari sirup yang dicampurkan tadi, dan juga rasa asam yang khas dari jeruk lemon tadi, Jess. Dan yang menjadi unik dari mojito ini, dia kan dikasih irisan jeruk lemon terus dimasukkan ke sini, Jess ya. Jadi dia rasa lemonnya itu semakin lama semakin kuat, Jess. Jadi semakin lama semakin asam. Itu yang bikin minuman ini unik dan wajib buat kalian cobain, Jess. Untuk di minumannya sendiri ini ditambahkan juga sama sebiji selasi itu, Jess ya. Jadi kalau sambil dikunyah itu ada sensasi kertas-kertas ya, Jess, di minuman satu ini, Jess. Nah, jadi di mana lagi yang ada promo beli minuman gratis kulkas. Jadi langsung aja kalian coba mampir ke daerah Gunung Gangsir sini, Jess. Nah, oke, Jess. Jadi demikian dulu liputan saya siang ini dari seputaran perempatan Gunung Gangsir, tepatnya di kedainya Star Drink, Jess ya. Jadi buat kalian yang baru mampir di channel ini, saya ingatkan kembali jangan lupa subscribe dan juga tekan tombol notifikasi loncengnya, Jess, agar kalian tidak ketinggalan update seputar informasi kuliner kaki lima yang ada di Indonesia. Dan siapa tahu kuliner-kuliner ini bisa menginspirasi kalian untuk memulai suatu usaha kuliner. Dan mari bersama-sama dengan saya untuk mengangkat pedagang kuliner kecil menengah agar mereka bisa semakin terpublikasi dan dikenal banyak orang, dengan harapan dagangan mereka bisa semakin laris dan populer di masyarakat. Terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.